Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Химпром предприятин ертсе пыракан директорӗпе Вячеслав Курсаковпа тӗл пулчӗ. Ҫӗршывра экономика лару-тӑрӑвӗ йывӑр пулин те ку компанире ӗҫлекенсен шалӑвне 10% ӳстерме тата ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем уҫма май тупнӑ. Химпром республикӑри чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Сиенлӗ производство пулнӑ май хӑрушсӑрлӑх правилисене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ кунта. Ятарлӑ тумтирсӗр тата противогазсӑр кӗртмеҫҫӗ. Михаил Игнатьев цехсенче пӗрре мар пулнине, ҫакна хӑй куҫӗпе курса ӗненнине каларӗ. Калӑпӑр, цехсенчен пӗринче водород перокисчӗ туса кӑлараҫҫӗ. Ҫак хутӑшпа кӗпе-йӗм ҫумалли порошок тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӑл пулӑшнипе хут тата пир-авӑр шуратаҫҫӗ. Пӗр талӑкра кунта икҫӗре тонна яхӑн водород перокисчӗ кӑлараҫҫӗ. Цеха автоматика хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ. Вӑл ӗҫ йӗркине минутсерен, ҫеккунтсерен тӗрӗслет. Тепӗр икӗ ҫултан кунта ҫӗнӗ цех хута каймалла. Пысӑк хӑватпа ӗҫлекенскер 50 тонна яхӑн водород перокисчӗ туса кӑларӗ. Кӗҫех глифосат кӑларас енӗпе ӗҫлеме пуҫласшӑн. Ку проектпа 2015-мӗш ҫул вӗҫӗнче, 2016-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче тӗллевлӗ ӗҫлесшӗн терӗ Вячеслав Курсаков. Ҫулталӑкри тупӑша та предприяти ӳстерме палӑртнӑ, 7 миллиард тенке ҫитересшӗн. Ытти заводра ӗҫлекенсен шутне чакараҫҫӗ пулсан Химпромра ахӑртнех пысӑклатаҫҫӗ. Нумаях пулмасть икҫӗре яхӑн ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Вӗсем юсав енӗпе тӑрӑшакансем. Ҫапла майпа производство пӗр кӑлтӑксӑр ӗҫлет. Регина Кубайкина, Олег Якимов, Республика. Раҫҫей Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи указӗсем ҫул-йӗр карттипе килӗшӳллӗн пурнӑҫланаҫҫӗ. Ун пирки республикӑри министрсем тӗплӗнрех каласа пачӗҫ. Республикӑра сывлӑх сыхлавӗнче ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатассипе ӗҫленине 29 кӑтартупа хаклаҫҫӗ. Социаллӑ аталану тытӑмӗнче вара тӑххӑр. Халӑх сывлӑхне упрассипе тӑрӑшса ӗҫлени куҫ умӗнче. Чире пула вилекенсен шучӗ чакнӑ. Онкологипе аварире шар куракансене шута илмесӗр. Ку ыйтупа уйрӑмах тӑрӑшса ӗҫлемеллине ҫул-йӗр карттинче палӑртнӑ. Вилекенсен шучӗ ӳсни ытларах чӗре чирӗпе аптӑракансемпе ҫыхӑннӑ. 2015-мӗш ҫул, чӗре чирӗпе кӗрешекенсен ҫулталӑкӗ. Республикӑра пурӑнакансен диспансеризаци иртмелле. Чире малтанхи тапхӑрта тупса палӑртсан ӑна сыватма ҫӑмӑлрах. Ҫул-йӗр карттин тепӗр курӑмлӑ кӑтартӑвӗ республикӑра социаллӑ тӑнӑҫлӑха упраса хӑварма май килни. Ҫак тытӑмри кӑтартӑва вӑтам ӗҫ укҫи ҫирӗплетет терӗ сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова. Вӗренӳ тытӑмӗнче кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхри кӑтарту тӑрӑх ӗҫ укҫин тӗллевлӗ индикаторӗсем пур категорипе те пурнӑҫланаҫҫӗ. Шкул ҫулне ҫитмен ачасене тивӗҫлӗ пӗлӳ парассипе те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Ҫулталӑк вӗҫӗ тӗлне республикӑра тӑватӑ ача сачӗ хута каймалла. Вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов ӗҫсем пӗр кӑлтӑксӑр пынине пӗлтерчӗ. Ача пахчисене палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне туса пӗтерессине каларӗ. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин Чӑваш Енре 2015 2016 ҫулсенче пӗчӗк тата вӑтам предпринимательствӑна аталантарас енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫленине каларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ене инвесторсене илӗртме лайӑх условисем туса парассипе тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Кризис вӑхӑтӗнче ӗҫ укҫи мӗнле тӳленине уйрӑмах тимлӗ сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра шӑпах парӑмсем ӳсме пултараҫҫӗ-ҫке. Республикӑра вара кӑҫал шалу парӑмӗ 20 миллион тенкӗ чакнӑ. Апла пулин те ыйту татӑлнӑ теме ҫук. Республикӑри виҫӗ предприяти ӗҫ укҫине 16 миллион тенкӗлӗх тӳлесе татман. Кун пирки республикӑри экономика министрӗ Владимир Аврелькин пӗлтерчӗ. Ҫӗршывра экономикӑри лару-тӑру ҫивӗчленнӗрен республикӑри предприятисем йывӑрлӑхсем тӳсеҫҫӗ. Виҫӗ учреждени – пӗрремӗш типографи, инженери центрӗ тата киноэксперт – панкрута тухнӑ. Ҫавна май вӗсем ӗҫлекенсен умӗнче 16 миллион тенкӗлӗх парӑма кӗнӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусене илсен республикӑра ӗҫ укҫи хӑпарнӑ. Вӑл 20 пин те 800 тенкӗпе танлашать. Промышленноҫ тытӑмӗнче 21 пин те 400 тенкӗ, машиностроенире 23-25 пин тенкӗ, электротехника тытӑмӗнче 50-60 пин тенкӗ. Бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен те ӗҫ укҫи чакмӗ, ҫулталӑк вӗҫнелле 4 процента яхӑн ӳсмелле. Уйӑхри вӑтам шалу экономикӑри вӑтам кӑтартуран кая пулмалла мар терӗ экономика министрӗ Владимир Аврелькин. Чӑвашсем хушшинче аслӑ ӑрӑва хисеплесси яланах чысра пулнӑ. Ахаль мар ватӑ ҫын тӑватӑ ҫын каларӑш ҫирӗпленнӗ. Правительствӑра тӑрӑшакансене те аслисен сӑмахне шута илмелле терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ваттисен канашне йӗркелесси пирки хушу кӑларчӗ вӑл. Ватӑ тавраш пулмасан йӗрке те пулмасть теҫҫӗ халӑхра. Михаил Игнатьев йышӑннӑ хушупа килӗшӳллӗн Ваттисен канашӗ обществӑпа политика тата республикӑн социаллӑ экономика аталанӑвӗпе, ертсе пырассипе, граждансен тата нацисен хушшинчи ҫыхӑнусемпе тата ытти ыйтусене тишкернӗ чух питӗ кирлӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсем республика Пуҫлӑхне Чӑваш Енре пурӑнакансен ҫивӗч ыйтӑвӗсемпе паллаштарӗҫ. Указ проектӗнче ҫырнӑ ҫак ӗҫе Чӑваш Пуҫлӑхӗн администрацийӗ йӗркелесе пырать тесе. Чӑнах та эпир паян тӗрлӗ канашлусем ирттеретпӗр, тӗрлӗ общественнӑй организацисемпе, предприятисемпе, учрежденисемпе тата халӑхпа отдельно. Шутлатпӑр, вот кашни енӗпе пӗрер икӗ ҫын пулмалла тесе, кашни вот медицина енӗпе пӗр ҫын условно, ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсемпе пӗр ҫын. Пирӗн шутпа 11-15 ҫын пулӗ ҫак канашлура. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин пӗлтернӗ тӑрӑх, тӑхӑр уйӑхра республикӑра ял хуҫалӑх 4 процента яхӑн аталаннӑ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗре 1 процентлӑх лайӑхлатнӑ. Ӗҫ укҫи те 2% ытла ӳснӗ. Ӗҫсӗррисен шучӗ те Атӑл тӑрӑхӗнче чи пӗчӗк. Предприятисем те ӳссех пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Кӳкеҫри лицей ҫӗршыври чи лайӑх 200 шкул йышне кӗнӗ. Пӗлӳ ҫуртне малтисен ретне кӑларассишӗн учительсем те, ачасем те тӑрӑшнӑ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Кӳкеҫ поселокӗнчи вӗренӳ учрежденийӗ 27 ҫулта кӑна-ха. Ҫак кӗске вӑхӑт хушшинче вӑл пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ку Шупашкар районӗнчи чи пысӑк шкул шутланать. Лицейра пурӗ пин ытла ача пӗлӳ пухать. Ҫумри ялсемпе Шупашкар хулинчен те вӗренме чылайӑн ҫӳреҫҫӗ. Шкул ачисем район, республика шайӗнчи олимпиадӑсене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен чи маттуррисем Раҫҫей шайӗнчи конкурссенче палӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн стипендиачӗсем те пур. 11-мӗш класра вӗренекен Коля Андреев информатикӑна кӑмӑллать. Хӑйӗн пурнӑҫне те вӑл ҫак предметпа ҫыхӑнтарасшӑн. 12-мӗш ҫулта эпир инженер класне уҫрӑмӑр. Чӑваш Республикинчен ҫав енӗпе пире робототехника оборудование парса янӑ. Питӗ лайӑх вӑл япала, мӗншӗн тесен пиллӗкмӗш класран пуҫласа пирӗн ачасем информатика енӗпе уже программӑсем ҫырма пултараҫҫӗ. Ачасен урок хыҫҫӑнхи канӑвне те йӗркеленӗ кунта. Час-часах республикӑра иртекен ӑмӑртусене, ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗсене хутшӑнаҫҫӗ. 10-мӗш класра вӗренекен Даша Александрова вӗренӳре пиллӗк паллӑсемпе ҫеҫ ӗлкӗрсе пырать. Тӗрлеме тата ҫемҫе теттесем ҫӗлеме те ӑста вӑл. Вӗренӳре тата пултарулӑх ҫулӗнче ӗлкӗрсе пыракан хӗрача кӑҫал Артек лагерьте канма тивӗҫ пулнӑ. Ачасен ҫитӗнӗвӗ вӗрентекенсенчен те нумай килет. Ҫакӑ вара йӑлтах куҫ умӗнче. Раҫҫейри чи лайӑх 200 шкула палӑртнӑ чухне шӑпах ҫак енсене те шута илнӗ те. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Куприна, Александр Петров. Ӗнерхи кун истори ҫак каларӑш Петр Корняковшӑн чи юратни. Тивӗҫлӗ канӑва тухма 4 ҫул ҫеҫ юлнӑ пулин те ҫак арҫын кӑҫал студентсен шутне кӗнӗ. Педагогика университечӗн истори факультетне ахаль суйламан вӑл. Тӗплӗнрех тепӗр сюжетра. Ҫамрӑкла вӗренни чул ҫинче, ватлӑхра вӗренни шыв ҫинче тесе калаҫҫӗ пулин те Петр Корняков ку каларӑшпа килӗшмест. Кӑҫал 56 ҫул тултарнӑскер тинех хӑйӗн чи пысӑк ӗмӗчӗсене пурнӑҫлама хал ҫитернӗ. Тин ҫеҫ вӗренме кӗнӗ ҫамрӑксемпе танах вӑл студент билетне алла илнӗ. Шупашкарти пӗр предприятире рабочире тӑрӑшаканскер ӗҫ хыҫҫӑн велосипедпа университета васкать. Икӗ урапаллӑ урхамах ҫинче пынӑ май вӑхӑта сая ярас мар тесе диктофонпа акӑлчан чӗлхин урокӗсене итлесе пырать. Университета ҫитсен вара тумне улӑштарсах занятисене васкать. Хӑйӗн ӑрӑвне тӗпчеме тӗллев лартнӑ Петр Васильевич. Малтан Чӗмпӗр губернине, унтан Хусана карӑм. Хусанта унта чӑнах та питӗ чиркӳре ҫырнӑ кӗнекесем, асаттесем пирӗн хӑҫан ҫуралнисем, метричка кӗнекесем тесе калаҫҫӗ. Ҫавсем тӑрӑх шыраса пӗчӗккӗн кам аттесемпе пӗртӑван пулнисене веҫ пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫавӑн пек шыра-шыра тупкаларӑм. Шыракан ҫын тупать теҫҫӗ. Петр Корняков ӑру йывӑҫне тӗпченӗ май вӑхӑтне патшалӑх архивӗнче чылай ирттернӗ, 10 сыпӑкне тупса палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне тӑван тавралӑх историйӗ питӗ кӑсӑклантарать ӑна. Ҫавна май кӗнеке те ҫырса кӑларма ӗмӗтленет. Яла кайсан пӗр-пӗрне пӗр ташӑ хамӑр пӗлместпӗр. Ӑҫта тӑвансем пирӗн, ӑҫтан пуҫланнӑ, камсем. Ӗлӗкхи ӗлӗк атте-аннесем ҫавна питӗ лайӑх пӗлетчӗҫ. Эпир ҫавне пире питех кирлӗ пулман. Ҫавӑнпа та пирӗн асатте-асаннесене манас мар. Мӑн асаттесем ӑҫтан пирӗн хушаматсем пуҫланнисенчен. Университетра Петр Васильевича кашниех паллать. Аслӑ ӑрури студент пулас занятисем пирки кӗрсе ыйтать, университет пурнӑҫӗпе кӑсӑкланать. Вӗренме ӑна ҫемйи питӗ хавхалантарать. Ывӑлӗ Олег ашшӗне ҫак утӑма тума сӗннӗ. Ҫамрӑксемпе пӗрле вӗренни пурнӑҫ илемне курма, хавхаланса пурӑнма вӑй парать, тет студент. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Петров. Расна чӗлхе, расна культура. Анчах ҫакӑ ӑнланманлӑх ҫуратмасть. Пачах та тепӗр майлӑ. Ӑс-хакӑл, йӑла-йӗрке, пултарулӑх мӗн тери пысӑк тупра пулнине ҫеҫ ҫирӗплетет. Шупашкарта иртнӗ «Аптра» фестивале килнисем ҫакна хӑйсен куҫӗпе курса ӗненме пултарчӗҫ. «Аптра» фестиваль чӑнах та халӑха тӗлӗнтерчӗ. Кунта ҫитсе тӑрсан малтанах мӗн пулса иртнине ӑнланма та пулмасть. Ӳкерчӗксемпе арт-кӗлеткесен куравӗ, наци капӑрлӑхӗсем, апат-ҫимӗҫ, кам тата мӗн кӑна ҫук. Фестивалӗн тӗп йӗркелӳҫи удмурт хӗрӗ Дарали. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ҫулла Хавал уйлӑхра пулса пирӗн пата тӑван халӑхӗн культурипе анлӑрах паллаштарма килсе ҫитнӗ. Чӑваш культурипе пӗрлештерсе ҫакӑн пек пулӑм ҫуралнӑ. Пирӗн тӗп художниксем, пирӗн хӑватлӑ художниксем Праски Витти сӑмахран, Георгий Фомиряков кунта, вӑл та кунта пӗрле пирӗнпе, Олег Улангин, Игорь Улангин пурте. Пӗтӗм художниксем тата пур поэтсем те кунта ҫак уявра. Иосиф Дмитриев вӗсем хушшинче сӑмахран. Вот ҫав пӗр ята калама пулать. Ман шутпа кунта чӑвашсен уявӗ ҫеҫ мар, кунта пурин те культура уявӗ. Культура каҫӗнче сӑвӑсемпе юрӑсем янрарӗҫ. Удмуртри «Дукес» юрӑ ушкӑнӗ хӑйсен халӑх юрри-кӗввипе, ташшипе паллаштарчӗ. Наци тумӗн илемне кӑтартма икӗ халӑх кӗпесем хатӗрленӗ. Чӑвашсем капӑр ҫи-пуҫпа паллаштарчӗҫ. Удмуртсем вара кулленхи пурнӑҫра тӑхӑнса ҫӳремелли япаласемпе. Питӗ кӑсӑклӑ уяв. Мана кунта питӗ килӗшет. Удмуртсен культури, вӗсен ташши, юрри, тумтирӗ питӗ илӗртет. Пирӗн чӑвашсемпе пӗрпеклӗхсем те пур. Вӗсем питӗ маттурсем. Ҫакӑн пек фестиваль ирттерни питӗ усӑллӑ, мӗншӗн тесен вӑл ҫынсене чӑваш чӗлхине, тӑван хӑйсен тӑван чӗлхине вӗрентме хавхалантарать, вӑй парать. Чӑвашсемпе удмуртсен пӗр-пӗринчен вӗренмелли сахал мар. Пӗр пек йывӑрлӑхсем те пур. Ҫынсем ялтан хулана куҫса кайсан хӑйсен наци чӗлхипе культурин аталанӑвне тимлӗх уйӑрмаҫҫӗ. Удмурт Республикинче ҫак ӗҫре тӑрӑшса ыттисене тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем ҫакӑн пек культура каҫӗсем малалла та ирттерме шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.